Дорооболорун күндү доҕоттор, биир дойдулаахтарбыт. Биһиги иһирэх кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр биһиги биир дойдулаахпыт, Балаҕаннаах нэһилиэгин олохтооҕо, Балаҕаннаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, олохтоох сэбиэт депутата, фельдшер Надежда Николаевна Прокопьева. Дорообо, Надежда Николаевна. Дорообо. Оттон үгэс курдук бэйэҥэ бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалыахха буоллаат. Мин Надежда Николаевна диэммин, Прокопьева диэн, Евгений Степанова диэн. Мин Степановтар диэн элбэх уолаах, аҕыс оҕолоох ыалга үһүс оҕонон төрөөбүтүм. Нам, Нам бөһүөлэгэр. Аҕам Степанов Николай Федотович диэн. Кини наһаа мындыр уус киһи этэ, билигин суох. Ийэм буоллаҕына туох тугунан Ебичейинэн Кардашевская Прасковья Емельяновна диэн бу балаҕаннаах төрүт олохтооҕо. Билигин Степанова Прасковья Емельяновна диэн 84 саастаах билигин ийэм барахсан баар. Кинилэр буоллаҕына Степановтар дьиэ кэргэттэрэ оттон сэттэ кыыс уонна биир уол оҕолоохпут. Бары билигин этэҥҥэ баарбыт, бары бары араас идэни ыламмыт, араас сиргэ олохсуйан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына, мин манна бу Балаҕаннаах барахсаҥҥа ийэм дойдутугар кэлэн олохсуйбуппуттан күн бүгүҥҥэ дылы олус үөрэбин. Өбүгэ тардыыта диэн маны этэллэрэ буолуо, дьонум олохсуйбут алаастарыгар атаҕым аан бастаан үктэниэҕиттэн балааһы олус сөбүлээбитим. Ол курдук бааччыттан түөрт оҕолонон олоробун. Кэргэним Прокопьев Дмитрий Трофимович маннааҕы эмиэ сис Прокопьевтар Трофим Егорович уонна Прокопьева Мария Семеновна эбэбит кинилэр 10 оҕолоох ыаллар эмиэ үһүс уоллара буолар. Онон икки өттүттэн элбэх уолаах ыаллар холбоһоммут оттон этэҥҥэ ньирбааччы олоробут, бэйэбит түөрт оҕолоохпут, үс уоллаахпыт уонна биир кыыстаахпыт. Оҕолорбут бары оттон көмүс уйаларыттан көтөннөр, оттон манна үчүгэй баатык үөрэнэн, оҕо аастара ааһан баран, оттон эмиэ бэйэлэрэ сөбүлүүр идэлэрин баһылааннар бары араас куораттарга билигин ыал буолан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Билигин кэргэмминээн бэйэбит олоробут, үлэлии сылдьабыт. Сөп. Оттон Надежда Николаевна эн оҕо сааһыҥ Намҥа астаҕа дии. Намҥа. Онно дьэ хайдах этэй оҕо сааһыҥ? Мин наһаа дьоллоох киһибин дии саныыбын. Ол курдук оттон толору дьиэ кэргэҥҥэ уонна элбэх эдьиийдэргэ, балыстарга балыстардаахпын уонна биир бырааттаахпын. Олор ортолоругар элбэх ыалга иитиллэммин наһаа дьоллоохпун диэн бэйэбин сананабын. Ийэм билигин да баар эппитин курдук. Мин дьонум наһаа оттон иллээх-эйэлээх уонна чул олохтоох ыаллар этилэр. Аҕам манна диэн эттэххэ отой уонна ийэм даҕаны үйэлэригэр биир табаҕа таппатах, биир арыгыны испэтэх дьоннор. Инньэ гынан биһи чөл ыалга иитиллэн, отой ыраас чэбэр баҕайы дьоннорум, аҕам да ийэм да ыраас чэбэр баҕайы дьоннор биитин оннук ииппиттэрэ. Ол да курдук ситим салҕанар диэхпин баҕарабын, эмиэ оттон этэҥҥэ биһиги эмиэ курдук мин кэргэним эмиэ ыраас чэбэр киһи, отой барытын дьаһайа тутта сылдьар. Киһи оҕолорум эмиэ уурдуктар диэн саныыбын. Онон мин дьоллоох киһибин оттон. Уурдук манна диэн эттэххэ оттон бу Намтан бу Балаҕаннааҕым дойдутугар, ийэм дойдутугар кэлэн оттон чугас сиргэ кэлэн үлэлээн-хамсаан бу улааппыт, төрөөбүт дойдубар Наммар ытта кэлэ бара сылдьар буолла. Дьоммун билсэ көрсө олоробун. Оттон оскуоланы эн Намҥа үөрэнэн бүтэрдээн дии. Аһа, оттон мин это Намҥа, Нам оскуолатын бүтэрэн буоллаҕа дии. Нам оскуолатыгар отто үчүгэй баатык үөрэнэн, оччотооҕу оҕолоро октябренок буолан, Пионер буолан, комсомол буолан, оттон уоттаах төлөннөөх пионер комсомол буолан, оттон иитиллэн, такаллан тахсыбыт эмиэ үчүгэй кэмҥэ төрөөн, үөскээн үөрэммит дьоннор эбиппит диэн эмиэ билигин махтана саныыбын. Оттон төрөөбүт оскуолабар уонна биһигини үчүгэйгэ, кэрэҕэ, билиигэ үөрэппит бука бары учууталларбар билигин махтана саныыбын. Дьэ, оскуоланы бүтэрдиҥ онтон ханна үөрэнниҥ? Оскуолаҕа да сылдьаммын хайдах эрэ мин медик буолар баҕалаах этим. Онтон иккис баҕам кырдьык культурнай культпросвекка эмиэ сананан ылар этим хайдах эрэ. Ол гынан баран улахан баҕаһынаан билигин маннык идэлээх буолар тартаҕа буолуо. Медучилищеҕа бараммын оскуола кэнниттэн 1978 сыллаахха Нам оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн бараммын медучилищеҕа оттон этэҥҥэ киирэммин үөрэнэн Якутскайга да медучилищеҕа киирэммин үөрэнэн оттон 82 сыллаахха бүтэрбитим. Ол мин медицинэҕэ оттон үөрэнэр төһүүм тоҕоро мин оҕо эрдэхпиттэн хайдах эрэ ити Нам балыыһатыгар үлэлиир билиҥҥи биһи бырааспыт Лидия Филипповна Корякинаны көрөммүн наһаа хайдаары ымсыыра саныыр этим. Филипповна миэхэ оҕо эрдэхпиттэн хайдах эрэ мечтам уонна билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьарбыттан, үлэбин хайа хаҕалыахпыттан Лидия Филипповнаҕа оттон бу наставниктар диэбит курдук бырааһым быһыытынан, участковай бырааһым быһыытынан, мин скиннэргэ сыһыарылларым быһыытынан үйэм тухары оттон Филипповнаны кытта үлэлээн баччааҥҥа дылы үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Билигин даҕаны биир Онон мин Лидия Филипповнабар бырааспар махталым эмиэ муҥура суох. Кини сүбэтинэн-аматынан оттон биһи манна үлэлии-хамсыы баччааҥҥа кэллэҕим дии. Бу биһиги нэһилиэкпитигэр эн хас сыллаахтан үлэлиигиний? Мин оттон үөрэхпин 12 сыллаахха бүтэрэн бараммын сразу санаабар үрдүк үөрэххэ киириэм дии саныыр этим оччолорго. Инньэ гынаммын Якутскай куоракка республиканскай нейрохирургическай отделениеҕа постовой сестринэн саҕалаабытым. Онно балтараа сыл үлэлээн бараммын дойдубар манна кэлбитим. Манна кэлэн бараммын оттон 64 сыллаахха манна туохха үлэлээрибин разрядка киирбитим оччотооҕуга. Онно киирэн бараммын талларбыттара. Сургулукку үлэлии бараҕын дуу, балаҕаннаахха дуу диэбиттэрэ. Ону хайдах эрэ төбөлө өбүгэлэрим таппыттара буолуо, ситимим таппыта буолуо. Балаҕаннаахха диэппин тылым эрэ истэн хаалбыта. Оччолорго өссө мин ийэм өлбүтэ эрээри тоҕо манна наһаа кэлэрбитин өйдөөбөппүн. Сургулукка тоҕо ыраах иһин диэбитим буолуо. Дьэ ол курдук киирээт даҕаны аан бастаан үлэлии кэлэн баран 11 сыллаахха өйдүүбүн сентябрь бэһис киһи үлэлии кэлбитим. Аҕам миигин аҕалбыта манна Онно бу алааска таам үктэнээт, ынырык сырдык, ынырык ыраас дойдуну онно сөҕө көрбүтүм. Күп-күөх этэ балаҕаннан барахсан. Ити алааһын уут онно дьэргэрэ аҕаһытар этэ. Билээм үөһэттэн халлаан өҥө түһэн, халлаан тоҕо өҥнөөҕүтэ от барыта сип-сибиэһэй күөх өҥнөөхтөр эбит. Ол төһө даҕаны балаҕан ыйа эбитэ да буоллар, оннук харахпар хаалан хаалбыт. Уонна күн бүгүнүгэр дылы оттон балаҕаннаах олорорбуттан үөрэбин уонна дьоллонобун. Оннук үчүгэй дойду. Сөп. Дьэ, бу сыралаах үлэҥ таһынан эн бэйэҥ дьиэҕэр туох үлэҥ таһынан туох бэйэҥ сөбүлүүр дьарыктааххын? Оттон биһи үлэбит диэн оттон улахан эппиэтинэстээх уонна түбүктээх, улахан бокуой да биэрбэт курдук дьиэҕэ. Ол эрэн иһин ыал ийэтэ буоларым быһыытынан оҕолорум көрөр эрдэхтэриттэн бэйэм оттон ыал ийэтэ буоларым быһыытынан ас астыырбын, иистэнэрбин, оҕолорбор оттон кыра эрдэхтэн араас таҥаһы таҥан, таҥыннаран, ол саҕана оттон таҥас сапарыы кэмчи этэ, билиҥҥи курдук дэлэгэй буотах этэ. Инньэ гынан оҕолорбор үксүн бэйэм тигэр этим, кэргэммэр эмиэ бэйэм тигэр этим, үлэтин, хамнаһын таҥаһын. Ол таһынан оттон бэйэм туох иэйии киирдэҕинэ диэбит курдук бэйэм хайдах эрэ сылдьааран төбөбөр хоһооннор диэн киирээччилэр хайдах айыахпын, үөрдэхпинэ даҕаны, хомойдохпуна даҕаны оннук санаалар киирэн хайдах эрэ ону аахайбат этим үлэм элбэҕэ бэрт буолан ону тоҕо аахайбат этим онтон кэнники иһин киһи Бэйэбин иһиллэнэр буолбутум, бу тоҕо маннык буоларый, иһиллиэххэ баар эбит диэн. Оннук гынан бараммын биирдэ таба туппутум. Уонна буруйуохха баар эбит диэммин. Онтон ыллым да буруйбутум оннук үчүгэй баатыр таххан хаалбыта. Улахан туга суох, маннык туга суох. Бэлэмнэниитэ уон бэйэтэ таҕыста тахсан. Уонна оччолорго оттон бэйэм үлэм таһынан билиҥҥээҥҥэ дылы оттон бу олохтоох кулууптар эмиэ оччолортон сыаҥкаҕа иһин кыттан, оттон иһин активнай олоххо иһин кыттыһан кэллим. Инньэ гынан оттон уонна да кэнники сайдан-сайдан биһи балаҕаннаахпыт кулууба үлэһиттэрэ даҕаны бары үчүгэй грамотнай үлэһиттэр оччолортон үлэлээн кэлбиттэрэ баччааҥҥа дылы инньэ гынан эбиллэн-эбиллэн оттон билигин сайдан-сайдан народнай театрга тиийэ үүммүппүт. Инньэ гынан ол народнай театр биир артистата буолабыт. Надежда Николаевна, эн оттон айылҕаҕын дьаргын биһи барытын таптыыргын, айылҕаны таптыыргын биһи бары билэбит. Айылҕаны таптыырыҥ эйиэхэ хантан кэлбитэ буолуо дии саныыбын. Айылҕаны кытта алтыһыыҥ, айылҕаҕа сүгүрүйүүҥ ити барыта хантан кэлбитий? Биһиги бары оттон бу сахалар айылҕа оҕолоро буолабыт дии саныыбын. Биһиги бары испитигэр куппутугар оттон айылҕабытын, сиэрбитин-туоммутун харыстыырбыт өбүгэ саҕаттан кэлэн кырдьар биһиэхэ барыбытыгар баар оннук. Но маны бу дойдуга кэлэн бараммыт биһиги бу бэйэбит эрэ бу үөһэттэн айыллан кэлэ хаалбыт буолбатахпыт, биһигитин оттон үөһээҥҥи айылҕалар эмиэ айаннар уонна айылҕа бэлэмигэр кэлэн төкүнүс гына түһэммит биһиги бу киһи хара буолан айылҕаттан аһаан-сиэн олоробут диэн толкуйдаахпын мин. Инньэ гынан биһиги айылҕабытыгар отой туохтуохтаахпыт, улахан болҕомтону ууруохтаахпыт уонна айылҕабытын харыстыахтаахпыт дии саныыбын. Ол чокурда айылҕабытын харыстаатахпытына биһиэхэ уон оччоннон үчүгэй кэлэрин бэйэм билэбин уонна сэрэйэбин уонна бары да дьоннор оннук буолуохтара дии саныыбын. Уонна бу айылҕабытыгар, төрөөбүт дойдубутугар хаһан баҕарар махталлаах буолуохтаах эбиппит. Оччоҕуна биһиги үүнэрбит, сайдарбыт, үлэбитигэр-хамнаспытыгар, дьиэбитигэр-уоппутугар көмөлөһөрүн эмиэ сэрэйэбин уонна билэбин. Инникинэн бэйэм оҕолорбун оттон сиэр быһыытыгар бу бэйэбит сиэрбитигэр-туоммутугар айылҕаҕа хайдах сыһыаннаһары үөрэтэн кэллибит. Ол курдук кинилэр эмиэ билигин оннук тутталлар-хапталлар, айылҕаларыгар алдьархайын сүгүрүйэллэр уонна хаһан баҕарар махталлаах уонна эппиэттээх оҕустук сыһыаннаһаллар. Миэхэ оттон бу үчүгэй итинник туохтары, хаачыстыбалары мин дьоннорум олук уурбуттара диибин. Мин аҕам алдьархай айылҕатынан эмиэ айылҕалаах киһи этэ дигинэ. Кини айылҕатын алдьархайын сүгүрүйэр этэ, булчут да хааннаах этэ, бултуур да этэ. Байанайдаах этэ дии саныыбын. Ийэм эмиэ сахалар өттүлэриттэн ыллахха сиэрин-туомун баччааҥҥа дылы тутуһа сылдьар. Кини арыылаах алаадьыта, үүттээх аһылыга, суората биһигини саха буоларбытыгар киэн туттубутун уонна кыра эрдэхпититтэн кини ити чаппараахтар иҥин диэн сахалыы кыбытык тигиилэр иҥин баһылыыр этэ. Билиҥҥээҥҥэ дылы ийэм барахсан бу 84 сааһыгар дылы сахалыы үчүгэй баайы кыбытык ойуулаах сыттыктары, маннык чаппараахтары, бу олоппос олбохторун, эйигин киэргэллэри уонна ити саламаны кини тигэрин сөбүлүүр. Инньэ гынан оҕолоругар эҥин бэлэхтиир, сөбүлүүр дьонноругар эҥин бэлэхтиир. Чааҥы оннук тутуһан олорор, онтун бырахпат. Надежда Николаевна, эн бу өр сылларга нэһилиэнньэ доруобуйатын харыстабылыгар бэйэҥ сыраан сылбаҕын биэрдиҥ. Билиҥҥи бу пандемия кэмигэр дьон хайдах дьаһанан олоруохтааҕый? Билигин дьэ уустук кэмҥэ олоробут. Пандемия кырдьык бу саҥа коронавируснай инфекция диэн Биһиги дойдубутун эмиэ тумнубата Сахабыт сирин элбэх киһиттэн бары хабыллан, биһиги бу балаҕаннаахпыт нэһилиэгэ эмиэ онтон туора турбата. Оннук ыарыы биһиэхэ эмиэ кэлэн манна мин бэйэм коллегаларым, бу балыыһа үлэһиттэрэ уонна саамай кыһыл точка үлэлиир мин коллегаларым билигин саамай эппиэттээх, саамай хаһан даҕаны маннык туох кытаанах үлэни көрсүбэтэхтэрин көрсө сылдьаллар. Мин бэйэм чугас дьоннорум эмиэ ити кыһыл точкаларга үлэлээбит оҕолордоохпун. Кийиитим уонна кыыһым үлэлии сылдьыбыттара. Инньэ диэн бэйэм эмиэ оттон билэбин, бэйэм эмиэ билиҥҥи ити ыарыыны эмиэ билэн, оттон олохпут оннук буолуо, бириэмэтэ оннук кэлбитэ буолуо, ону наһаа уолуйбакка, бастаан, конечно, бары уолуйбуппут, бары куттаммыппыт. Билигин арыый даҕаны иһин дьон өйдөөн, ирдэниллэр ирдэбиллэри бары тутуһан, уонна оттон сырыттахха, иһин киһи иһин сылдьыан сөп. Бу урукку тумууларбыт буларыйаннар, үйэ уларыйан диэбит курдук уларыйаннар атыннык тиийэн кэллилэр дии саныыбын бэйэм. Онуттан бары ирдэниллэр ирдэбиллэри тутустахпытына, бэйэбитин харыстаннахпытына уонна күүстээх санаалаах буоллахпытына уонна кылаабынайа хас биирдии киһи бэйэтин убаастанан бу ыарыыттан харыстана сылдьыахтаах, бэйэтин харыстанар киһи хаһан баҕарар атын дьону харыстыыр. Уонна оттон бу билиҥҥи туох кэмҥэ бу дьаҥ кэмигэр оттон дьоннор бары күүстээх аналаах буолуохтаахтар этэргэ дылы. Итинтэн онтон-мантан куттана сылдьыбакка, үчүгэйдик грамотно өйдөөннөр барытын тутустахтарына иһин туох иһин этэҥҥэ туоруохпут дии саныыбын. Уонна оттон улахан күүс бу оттон ыал ийэлэригэр бэриллэр, кинилэр оттон этэргэ дылы бу билиҥҥи биһиги тыйыс айылҕабытыгар, бу халлааммыт тымныытыгар дьиэ кэргэттэрин, оҕолорун билигин бу тымныыга тымныйбаттарын курдук таҥыннаран, аһатан, итии аһылыгынан, битэмииннээх аһылыгынан аһата сырыттахтарына уонна күннээҕи режими тутуһан эрдэ утуйан, хайаан сынньана сырыттахтарына бу ыарыыга баҕар наһаа хабыллыа уохтарын сөп дии саныыбын. Барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Надежда Николаевна, эн биһиги норуоппут театрыгар оттон эмиэ кэккэ оруоллардааххын, сыаҥкаларга оонньуугун. Онуттан бэйэҥ эмиэ бу хоһоон суруйуутунан дьарыктанаҕын, хоһоон суруйаҕын. Бу иэйиилэриҥ эйээх оттон кэлэллэр. Эппитим курдук, туох оттон бу киһиэхэ хаһан баҕарар үөрдэххинэ да, хомойдоххуна да, көннөрү даҕаны айаннаан да истэххинэ диэбит курдук киирэн кэлэр курдук буолаллар. Ону таба туппатаххына аһардан кээһэҕин, бокуойа суох буоллаххына, онтон долоҕойгун тохтооҥҥун тоҕо эрэ маннык туохтар киирэллэр ээ диэҥҥин өйдөөн олоро түһэн ону толкуйдаан хаһан киирбит этэй оннук маннык тыллар бааллар этэ диэҥҥин иһин толкуйдаатахха хороҕор кэлэллэр хороҕор суох бүтэн хаалаллар ону момены тутуһуохха быһыылаах дии саныырым бэйэм. Онуттан эн бэйэҥ биир дойдулаахтаргар туох баҕа санаалааххын балаҕаннаах олохтоохторугар чугас дьоҥҥор? Мин дойдубар сэргэбэр, дьоммор-сэргэбэр оттон баҕарыам этэ бастатан оттон бука бараларыгар доруобуйаны. Доруобуйаҕытын оттон кыра эрдэхтэн харыстааҥ диибин. Эмиэ оттон ити хас биирдии ыал билигин бары өйдүөхтээх. Оһо уонна эдэр ыаллар оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн доруобай гына иитэ сатыахтаахтар. Манна диэн эттэххэ оттон тиискэ оҕоҕо болҕомтону ууруохха наада. Тиис диэн алдьаммыт тииһи эмтэтэ охсуохха наада. Тиис боруот инфекция диэн онон ол тииһи эмтэтэ охсуохха наада. Бу тиистэн сылтаан араас инфекция киирэн араас ыарыы ылларыахха сөп. Оннуттан эппитим курдук оҕолору оттон үчүгэйдик чөл олоххо иитэн, айылҕаҕа сыһыаран, сиэри-туому барытын сыһыаран, үлэ-хамнаска сыһыаран уонна кылааннайа салгыҥҥа элбэхтик сылдьалларын ситиһэн, үлэлэтэн-хамнатан, салгыҥҥа эмиэ айылҕаҕа сылдьан оҕолорбутун оннук ырытыннарыахха наада. Билиҥҥи кэмҥэ оттон ити бары билэбит, бу суотабай үйэтэ, компьютер үйэтэ буолан, оҕолорбут сорох оҕолор дьиэҕэ олорон хаалыах курдуктар, олор иһин таһаартыахха наада, эрчийиэххэ наада дии саныыбын. Уонна оттон киһи билигин муус доруобай киһини булбаккын дии саныыбын. Баар доруобуйаны бары харыстыаххайыҥ диибин. Ол курдук чөл олохтоох буола сатыаххайыҥ, табааҕы тардыбат буолуоххайыҥ, арыгыны испэккэ буолуоххайыҥ уонна саамай киһиэхэ киһи хайдах аһыыр аһыттан киһи доруобуйата эмиэ тутулуктаах. Онон сахалыы сиэрбитин-туоммутун тутуһан, сахалыы аспытын-үөлбүтүн, бэйэбит натуральнай аһылыктарбытын аһаан олордохпутуна этэҥҥэ сахалар олоруохпут дии саныыбын. Билигин киһи дьиксинэр кэмнэрэ кэллилэр маҕаһыыннарга арааһынай оттон ити атын дойду эттэрэ кэлэллэр, ол биһиэхэ сөбө суохтар диибин. Бэйэбит тыаҕа олорорбут быһыытынан билигин кыанар эдэр дьоннор, кылааннай эдэр дьоннор бэйэҕэ аһыыргар сүөһү ииттиэххэ наада, натуральнайдык аһыыр курдук сылгы ииттиэххэ наада. Оччоҕуна этэргэ дылы олоххут уйгу-быйаҥ уонна доруобай буолуоҕа дии саныыбын. Этэҥҥэ натуральнай аһылыгы аһаан олордоххо. Дьэ, Надежда Николаевна оннуттан баччыылаах хоһоон айааччыны иннигэр уктан олорон хоһоон истибэтэхпинэ бу көрөөччүлэрим астыныахтара буолуо дии саныыбын. Онон биир хоһоону ааҕан иһитиннэрэргэр көрдөһөбүн. Эппитим курдук бу балаҕаннаах барахсаҥҥа атаҕым үктэниэҕиттэн манна олохсуйбуппуттан олус үөрэбин. Ийэм дойдутугар, өбүгэлэрим дойдулара кэлэн кинилэр ситимнэрин ситимнии сылдьарбыттан олус дьоллонобун. Ити киэҥ эйгэ киэҥ ситимнээх толкуйдаатахха аһара элбэх толкуйдаах. Онон бэйэм баҕа санаабын уонна бэйэм бу балаҕаннаах барахсан диэн Бүлүү эҥээргэ уоҕунан курдук дойду дьиҥинэ былыргытынан ылан көрдөххө Бүлүү куорат манна олохсуйуохтаах олохсуйан иһээрэн көспүт дойду бары билэбит. Онон бу балаҕаннаах барахсан барыта баар барыта баар дойду. Сиэрин аһа дэлэгэйэ, этэргэ дылы ынах сүөһү, сылгы ииттэргэ хонуута киэҥэ, аһа-үөлэ өлгөмө, бурдук, хортуоска үүннэрэргэ бааһыналара киэҥнэрэ барыта уйгу-быйаҥ дойду. Онно махтанан тураммын уонна көмүс хатырыктааҕа бу араас кини элгээннэригэр, эбэлэригэр онно махтанан тураммын балаҕаннааҕым барахсан диэн хоһооммун ааҕан иһитиннэриим. Балаҕаннаах, балаҕаннаах, балаҕаннааҕым барахсан, дойдум миэнэ балаҕаннаах, эйиэхэ аныыбын этэр тыл эгэлгэтин, ыра санаа бүтүөтүн, айылҕам барахсан, өбүгэ саҕаттан маанылаан бүүбэйдээн кэлбит талыы дойдум эн буолаҕын, эн төгүрүк алааскар ыраас уулаах элгээҥҥэр күн күлүгүн көрүнэ күлүмнүү оонньуур күн уохтаах сардаҕа иҥэринэн көмүс кырбахтарын киэҥ дуолга көччүтэ ыста кэрэ олоҕу туойан күлүмнүү сырдаата чээл күөх харыйа хаймыылаах мааны хатыҥнаах сууна сүрэхпин сылаанньытта дууһабын долгутта Кини киэҥ хочотугар арыытыгар күөх хойуу отторо, күөх муоралыы долгуччуһа суугунастылар. Кини нэлэмэн хонуутугар араас кэрэчээн сибэккилэрэ эгэлгэ буор симээтилэр. Кини киэҥ куулатыгар тыатыгар араас минньигэс отоннорунан оҥоойуктар туолбуттар, оҕо, эмэн бары тиксэн, уостан түспэт кэпсээн буолбут, сыллата сырыы элбээбит, сыспай сиэллээхтэрэ, туора хороҕор муостаахтара, хонуу алаас ахсын тоҕуоруһа элбээбиттэр, үүт, сүөгэй, уохтаах кымыс дэлэйбит. Баҕарыам этэ балаҕаннаахпар, хас балаҕаныҥ иһигэр баай-талым олох кэллин диэн, хас балаҕаныҥ иһигэр баччыр оҕо эйээри таатын диэн, күнтэн күн баһаам элбэх балаҕаҥҥынан, баараҕай тутууларгынан эбиллэ тур диэн эрэнэр эҕэрдэбин эттэҕим буолуохтун. Балаҕаннааҕым барахсан сылтан сыл өссө чэчирии сайын дуу, тапталлаах дойдум. Дьэ, махтал. Надежда Николаевна биһиги ыҥырыыбытын ылынан бүгүн биһиэхэ кэлэн илдьиттаабыккар махтанабыт. Эйиэхэ доруобуйаны, тус олоххор дьолу-соргуну, бары үтүөнү-кэрэни баҕарабыт. Баһыыба. Күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата Балаҕаннаах нэһилиэгин олохтооҕо, Балаҕаннаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, олохтоох сэбиэт депутата Надежда Николаевна Прокопьева. Аныгы көрсүөххэ дылы күндү доҕоттор!